es euch? Apa kabar? Gut, danke, Frau. Wie geht es Ihnen? Ja, mir geht's sehr gut heute. Ja, so habt ihr schon eure Aufgaben erledigt? Sudah selesai tugasnya? Ja, fertig, Frau. Fertig. So, ich möchte jede Gruppe ja, präsentiert natürlich ja, die Aufgaben und dann können wir darüber diskutieren. Ja? Silakan Gruppe 1. Ada? Gruppe 1. Oder Gruppe 2. Wir sind nur 18 Studenten hier ja, in dieser Klasse. Es ist natürlich ja nicht, es ist natürlich ideal für eine Klasse, ja. Aber ja, es ist zwar ideal, aber in Indonesien, es gibt natürlich mehr als 18 Studenten in einer Klasse normalerweise. Ja, aber ja, naja, kein Problem. Siapa yang presentasi ini? Kelompok 1 ada? Wir sind hier in erster Gruppe. Siapa di sini yang kelompok 1? Nggak ada. Kelompok 2? Kelompok 2 hadir, Frau. Bitteschön. Kelompok 2. Zweite Gruppe, ya. Ini saya sambil share screen gitu ya, Frau? Ya, oh ya, saya set up ya. Oke, terima kasih, Frau. Dankeschön. Ja, bitteschön. So, schönes guten Morgen. Wir sind von Gruppe 2. Es gibt Windy Utami Larasati, Ini Grace Manulang und Salsabila. So, wir erzählen über unseren Urlaub in Polen. Mein Urlaub in Polen. Letztes Jahr in den Sommerferien bin ich mit meiner Familie nach Polen gefahren. Wir haben 3 Wochen in unserem kleinen Haus gewohnt. Wir sind am 25. Juli abgefahren und wir sind mit dem Auto nach Ochtbrunn gefahren. Wir sind gesund und ganz ein Ziel gekommen. Die Reise war ziemlich lang und sehr interessant. Sie hat 21 Stunden gedauert. Das Wetter war sehr schön. Es war einmal geregnet und den Rest meiner Sommerferien habe ich in meiner Stadt verbracht. Als es ein schönes Wetter gab, dann bin ich an einen See gefahren, um zu schwimmen. Am Samstag sind wir mit dem Bus gefahren. Und wir fuhren in einem schönen Park. Dort liefen wir durch das gute Wetter. Ich ging zum See. Sonntag sind wir an einen See in Origis gefahren. Wir kaufen etwas zu essen und zu trinken. Abends bin ich meistens mit meinen Freunden zu Diskurs gegangen. An den Abenden saßen wir am Feuer, schauen die Sterne am Himmel oder spielen Karten. Am letzten Abend haben wir ein Feuer am Strand gemacht.
Das Essen war lecker. Diese Sommerferien waren gelungen. Ich kann die nächsten Sommerferien nicht mehr erwarten. Nächster Sommer, ich möchte nach Spanien fahren. Ich werde in einem sehr schönen Hotel wohnen. So, das ist alles von uns. Danke. Ja, danke schön. Jangan di stop dulu ya. So, wir diskutieren danach. Ja, also letztes Jahr in den Sommerferien bin ich mit meiner Familie nach Polen gefahren. Berarti ini posisinya di mana kalau bergeraknya ke Polen? Salsabila. Dari Indo ke Polandia, Frau. Dari Indonesia. Tapi ya. Kalau dari Indonesia kan nggak bisa mobil. Tapi dari mobil. Nah, berarti mungkin posisinya harus dijelaskan dari Jerman misalnya. Jerman ke Polandia kan dekat ya. Iya. Nah, itu bisa. Atau misalnya naik kereta dari Jerman ke Polandia, nah itu juga pakai gefahren. Tapi kalau misalnya terbang itu gefliegen ya. Ich schreibe in chat menu ya. Gefliegen. Nah, ini logis ya, terbang dari Indonesia. Tapi kalau dari Indonesia gefahren, sepertinya tidak ada juga kereta yang langsung ke Polandia ya. Ceritanya lebih ke road trip gitu sih, Frau. Oh iya, berarti road trip, tapi kan titik berangkatnya gitu. Penumpangnya dari mana? Itu harus jelas gitu ya. Nah, kemudian ini bagus nih. Wir haben 3 Wochen in unserem kleinen Haus gewohnt. Ya, datifnya masuk in unserem kleinen Haus. Jadi artikelnya memakai em, sementara adjektifnya memakai en karena kasusnya datif. Ya. Wir sind ini bacanya gimana nih? 25. ya, pakai ten karena tanggal. Ya, kalau bahasa Inggris kan pakai TH, ST gitu-gitu ya. Terus apalagi ND gitu ya kalau second. Tapi kalau Jerman dia pakainya titik, dibacanya sten ya. Jadi kalau kalian baca sorry saya pakainya UE ya karena tidak ada laut di menu Zoom. Dan itu disambung semua. Ya, angka disambung semua. Kalau yang puluhan, satuan, dia disambung semua nulisnya. Ya, jangan lupa ya. Am 25. Juli abgefahren. Nah, abfahren ini berangkat apa sampai? Salsabila. Halo. Wah, mana nih menghilang? Disappear. Ya. Ada kelompoknya Salsabila siapa aja? Saya nggak bisa lihat ke atas segini. Ya. Halo Salsabila, boleh di chat ya. Salsabilanya di WA, Japri ya. Kemudian di sini ya, wir sind gesund, kami sehat ya. Tapi sebetulnya kalau dia sudah berlalu, wir waren ya. Memang ini kasusnya preteritum, tapi karena perfect preteritum itu tidak bisa dipisahkan ya. Jadi wir waren gesund, kami sehat ya. Und ganz ans Ziel gekommen, dan sampai pada tujuan. Harusnya tujuannya disampaikan, tujuannya ini apa, jadi lebih jelas ya. Kelompoknya Salsabila ada siapa saja di sini? Halo? Halo Frau, ada Windy, ada Yeni Grace juga. Oke, danke schön. Ya.
Nah, jadi di sini waren ya, Salsabila, wir waren gesund und ganz ans Ziel gekommen. Benar-benar sampai tujuan, tapi tujuannya harusnya disampaikan aja, jadi lebih terang gitu. Nggak apa, karena Ziel di situ kan bisa banyak ya, semua tempat itu Ziel, tujuan. Ya, jadi disampaikan tujuannya mana. Ya. Die Reise war ziemlich lang, perjalanannya agak lama, und sehr interessant. Harusnya tapi, karena meskipun lama, tapi menarik gitu. Kalau und itu kan setara, misalnya, ya dia pasti setara gitu kalau und, paralel ya. Nah, tapi kalau misalnya begini, perjalanannya agak lama sih, tapi ya tetap aja menarik gitu. Jadi misalnya kalian bisa pakai sebuah aber, ya. Jadi misalnya gini, die Reise war ziemlich lang. Die Reise war zwar ziemlich lang, aber interessant. Aber sehr interessant. Ya, bisa? Nah, jadi perjalanannya memang agak lama, tapi ya menarik kok gitu ya. Nah, sie hat 21 Stunden gedauert. Selama 21 jam perjalanan. Oh iya, lama kan. Das Wetter war sehr schön, es war einmal geregnet. Ini benar ya, hujan ya. Kalau mau dibuat perfect pun boleh ya. Tapi karena memang benar-benar berlalu ya pakai war, betul ya. Es war einmal geregnet, sesekali hujan. Den Rest meiner Sommerferien habe ich in meine Stadt verbracht. Mungkin den restnya ke tengah ya. In meine Sommerferien habe ich den Rest gitu. Ya di kota saya istirahatnya. Di kota saya ini kota mana nih? Salsabila. Halo? Halo? Kannst du meine Stimme hören? Salsabilas Gruppe. Halo, Ya. Di kota saya ini kota mana, Salsabila? di kota sebelum checkpoint gitu sih bro, kayak Poznan di Poland gitu. Harusnya disebutkan gitu. Jadi kalian kalau mau buat itinerary gitu ya, nah itu disebutkan aja gitu, kota saya ini kota mana. Kalian boleh loh berimajinasi kalau misalnya buat tulisan ya, atau dialog, kalian boleh misalnya kota saya itu, kampung saya misalnya di mana, di Polandia gitu, atau di Ceko misalnya yang dekat gitu, itu boleh. Ya. Kalau saya dulu waktu sekolah ya, waktu S1, paling seneng nih buat kayak gini. Karena saya bisa berimajinasi dengan luas gitu ya. Nah, am Samstag, mana lagi nih? Als es ein schönes Wetter gab, dann bin ich an einen See gefahren, um zu schwimmen. Nah, kalau ini langsung aja zu schwimmen, karena itu seharusnya ada benda. Misalnya ya, ich fliege nach Berlin, um einen Kurs misalnya meet to Thailand ya. Memang itu tren baru ya, tapi bisa lah. Jadi kalau itu sudah harus ada bendanya. Gitu. Ini ya, saya tulis di menu chat ya. Ich fliege nach Berlin, um einen Deutschkurs mitzuteilen. Lihat, Salsabila? Ini. Terlihat, Frau. Lihat ya. Nah, jadi kalau itu sudah harus ada nomennya lagi. Nomen itu noun ya. Nah, kemudian saya minta yang lain deh baca. Ada Afesia ada? Enggak apa-apa, maksudnya itu tetap ditampilkan Salsabila, tapi saya minta yang lain, teman-teman yang lain yang baca. Afesia ada? Ada, Frau. Ya, ini kalau nggak dipanggilin satu-satu, schlafen kayaknya ya, tidur gitu.
Kalau ditanya ngantuk juga saya setengah 8 ya mata kuliah, tapi kan nggak mungkin ya. Unmöglich wenn ich ja im Bett bin ya, noch im Bett gitu ya, kan nggak bisa gitu ya. Coba dibaca Afisha dari mulai als ya, ini als s sampai habis. Baris berapa ya? Oh, yang atas dari atas. Ya, baris Ziben ya. Baris 7. Oh, oke. Als een schönes Wetter gab, dann bin ich an einem See gefahren, zu schwimmen. Am Samstag sind wir mit dem Bus gefahren. Wir waren in einem schönen Park. Dort erleben wir das gute Wetter. Ich ging zum See. Sonntag sind wir an einen See in Orisis gefahren. Wir kauften etwas zu essen und zu trinken. Abends bin ich meistens mit meinen Freunden zu Diskos gegangen. Eines Tages an den Abenden saßen wir am Flur, schauten die Sterne am Himmel oder spielten Karten. Am letzten Abend haben wir ein Feuer am Strand gemacht. Das Essen war lecker, die Sommerferien waren gelungen. Ich kann die nächsten Sommerferien nicht mehr erwarten. Nächsten Sommer ich möchte nach Spanien fahren. Ich werde in einem sehr schönen Hotel wohnen. Ya, Dankeschön, Afisha. Tadi bacanya bukan si ya. Si itu kan Inggris ya. Dia See, zum See, ke danau atau ke laut ya, See. Kemudian ini titik 2 itu nexten ya, laut. Nah, lalu dia bilang di sini next. Nah, ini keliru nih, Salsabila bukan nexten Sommer, tapi nexte Sommer, nexter ya, atau der nächste Sommer. Nah, kemudian jangan ich, tapi kata kerja. Nächste Sommer möchte ich nach Spanien fahren. Ja, ich werde in einem sehr schönen Hotel wohnen. Ya, mungkin hotel bisa schön sih, tapi kayaknya hotel lebih ke nyaman nggak sih? Bequem gitu ya. Kayaknya hotel lebih ke situ ya. Oke, danke schön, Salsabilas Gruppe und Afisha. Und ich möchte dritte Gruppe präsentieren. Bitte schön. Jetzt ist die Gruppe 3 an der Reihe. Ja. Oh gut, sein und haben. Tapi mungkin judulnya bisa diganti kali ya. Maksudnya kan biar kita tahu, oh ini ceritanya tentang ini gitu. Ya. Ya, bitte schön. Ailsa, Bella und Putri. Wer möchte nachlesen? Siapa yang mau baca? Hallo? Wer möchte präsentieren oder erzählen? Oh, kayaknya mic-nya kali error, Frau. Jadi saya boleh bacain Ya, aja. bitte schön. Ich bin gestern nach Frankfurt gefahren. Ich habe einen pädagogischen Austauschdienst. Wir sind dort 3 Tage. Wir besuchen die Stadt und machen Fahrten. Wir fahren am Montag, 5. Februar, weiter nach Kassel. Wir bleiben dort 7 Tage. Wir besuchen
Schulen und lernen dort Deutsch und Geschichte. Wir machen zusammen Exkursion. Wir besuchen die Wartburg bei Eisenach und ich auch habe zusammen mit meiner Schwester. Ich habe dort Souvenir für meine Familie gekauft. Danach sind wir in Café gegangen, um Kaffee zu kaufen. Danach sind wir zum Abschluss noch 6 Tage in München und machen eine Bergtour in die Alpen und das war der letzte Ort. Wir haben fliegen am 20. Februar nach Jakarta zurück. Ich habe viele interessante Erfahrungen in diesem Land gemacht. Die Leute hier schätzen Zeit sehr. Während ich hier war, habe ich viele Freunde gefunden. Sie sind nett und haben immer Zeit. Eines Tages habe ich den Wunsch, hier zu leben. Oh, Dankeschön. Oh, di apa bawahnya itu ini ya, English ya. Oke, boleh di-scroll ke atas lagi, Ailsa? Ya, nanti judulnya apa gitu ya, misalnya kayak tadi Mein Urlaub in Polen, atau misalnya Unsere Erfahrung nach Frankfurt, atau apa gitu ya. Nah, ini benar gitu ya, ich bin gestern nach Frankfurt gefahren. Tapi di apa berangkatnya dari mana gitu, nah itu dijelasin gitu ya. Karena apa ya Deutsche itu tipe orang Jerman cukup ini ya, cukup detail ya. Jadi misalnya dijelaskan saya berangkat ke Frankfurt itu dari mana. Jadi kalian boleh bilang misalnya ich bin gestern von misalnya von Entschuldigung, von Berlin misalnya von Berlin nach Frankfurt gefahren. Jadi berangkat dari Berlin ke Frankfurt. Ich habe einen pädagogischen Austauschdienst. Pertukaran apa ya, pertukaran pelajar ya, atau pertukaran apa di bidang pendidikan ya. Nah, tolong diingat ya, kalau kata benda Nomen ya, alle Nomen sind mit kapital ya. Jadi semua kata kerja, semua kata benda itu awalnya itu kapital. Am Anfang ya natürlich kapital ya. Jadi Austauschdienst itu A-nya huruf besar. Ya, begins mit einem Großbuchstaben ya. Buchstaben itu tulisan ya, groß itu kapital. Nah, jadi misalnya kalian bilang ini pädagogischer betul ya, P-nya kecil karena di sini adjektif. Tapi Austauschdienst A-nya huruf besar. Ya. Wir sind dort 3 Tage ya. Kami di sana 3 hari. Tage-nya juga besar, Ailsa. Ya, T-nya itu huruf besar. Ya. Saya sekalian edit ya, Frau. Oh ya, boleh? Gut, Dankeschön. Ya, A mit Großbuchstaben dan Tage ya. Nah, kemudian ini kan sudah berlalu ya. Maksudnya kan perfect itu, participle perfect itu sudah berlalu dan masih belum selesai boleh, sudah berlalu dan tidak dilakukan lagi juga boleh. Gitu ya, untuk perfect. Jadi tidak strict bahasa Inggris mungkin ya. Kemudian wir besucht die Stadt. Harusnya wir haben die Stadt besucht. Wir haben die Stadt. Stadtnya S-nya huruf besar juga. Besuch. Machen Fahrten itu apa ya, Ailsa? Saya nggak ketemu nih. Kayaknya take trips deh, Frau. Oh.
Mungkin nggak perlu dibilang lagi ya, karena kan memang sudah bergerak gitu, sudah berangkat. Oh, kemudian lanjut jalan lagi gitu ya. Iya. Selesaikan aja dulu di Stadtbesuch titik danach gitu. Nah, kalian bisa bilang begitu. Jadi setelah besuch itu langsung danach kan fahren-nya kita ganti lagi. Fahren bisa kalian pakai jadi fuhren di preteritum, atau kalau mau dibuat perfect, jangan haben, karena fahren kan ada mobilitas ya, berpindah dari satu tempat ke tempat lain. Ada Bewegung, ya, ada perpindahan dari satu tempat ke tempat lain. Maka memakainya sein. Jadi setelah besuch, danach sind wir, gitu. Danach sind wir am Montag, 5 titik baru Februar. Baru belakangnya weiter, nach Kassel weiter gefahren. Jadi weiterfahren itu ada ya kata kerja. Maka jadi seperti yang di menu chat tuh. Saya buat weiter gefahren. Ya. Boleh disambung weiter gefahren, boleh dipisah. Ya. Nah, wir bleiben dort 7 Tage. Ini enggak ini ada Ausnahme ya. Tagenya T-nya huruf besar. Bleiben itu kan bisa sein ya. Jadi kita bilangnya jangan wir bleiben, karena kalau wir bleiben itu kan present ya. Present tense gitu. Jadi kita bilangnya sind ya. Biar lebih bervariasi, wir sind da 7 Tage. 7 Tage geblieben. Sudah terlihat? Wir sind dort atau da boleh. 7 Tage geblieben. Ya. Nah, ini besuchen juga kalian harus ganti jadi wir haben, Schulen, Besuch. Nah, Schulen, Besuch. Schulennya S-nya huruf besar, Großbuchstaben. Und haben, gitu lagi. Karena wir-nya kan udah di depan tuh satu, jadi kita nggak perlu subjek lagi kan setelah und. Maka haben dort Deutsch und Geschichte gelernt. Nah, kalau kalian mau kalimatnya lebih tinggi sedikit ya, kalian bisa bilangnya begini. Wir haben Schulen Besuch, ya, kami mengunjungi sekolah. Terus dan itu setelah itu ya, dan danach itu ya, dan haben wir nicht nur ya, not only itu nicht nur die Geschichte, sondern auch die Geschichte gelernt, ja, sondern auch die, Entschuldigung, nicht nur Deutsch gelernt, sondern auch Geschichte. Saya ada tulis di menu chat. Nggak bisa dibuka bareng ya? Bisa, Frau. Coba aku copy aja ya ke sini. Jadi wir haben Schulen besucht, dann haben wir nicht nur Deutsch gelernt, sondern auch Geschichte. Jadi kami nggak cuma belajar bahasa Jerman, tapi belajar juga sejarah. Gitu. Ya. Nah, kemudian ekskursi bersama.
Kalau bagi orang Jerman ya, ekskursi itu kalian sudah pergi pun, sampai nanti pulang itu udah ekskursi namanya. Jadi kalau mau ini di depan nih kalimat ini. Misalnya, wir haben zusammen eine Exkursion gemacht. Itu harusnya di paling awal tuh. Gitu. Nah, terus subjeknya ini kita lihat lagi ya, Ailsa. Sebetulnya perginya sendiri atau bareng-bareng gitu. Ya. Jadi ekskursion yang nggak dibuat pun nggak apa-apa, karena kalian pergi pun itu sudah ekskursi. Ya. Kemudian ke Eisenach ya. Wartburg ini kota bukan? Iya, Frau. Lupa Kota di ya. ini. Nah, kota biasanya nggak ada artikelnya, jadi langsung aja. Wir haben Wartburg in Eisenach besucht. Bundesland Eisenach itu ya. Besuch. Ya. Setelah wir itu haben. Ya. Kemudian ich auch habe zusammen mit meinem Schwester. Ini maksudnya gimana nih? Saya bareng-bareng sama adik saya atau gimana? Iya, bareng sama sisternya. Oh, bareng ngapain gitu? Ada kegiatan yang dilakukan? Ke Wartburg sama Eisenach. Oh, berarti harusnya gini. Kalau di bahasa Inggris, saya mungkin mengasosiasikannya ke English ya. Dalam bahasa Jerman dibaca English ya. Kalau bahasa Inggris kan baca English. Bahasa orang Jerman bilang English itu English ya. Nah, jadi wir-nya mungkin bisa diganti saya dan adik saya gitu, Ailsa. Jadi misalnya meine Schwester und ich. Di bahasa Inggris juga gitu kan. My friends and I kan. Nah, gitu. Berarti Jadi yang terakhirnya nggak perlu ya, Frau? iya, gitu. Jadi subjeknya aja langsung dibuat diganti jadi siapa gitu ya. Kan tadi wir-nya itu kami kan berarti lebih dari satu orang, maka langsung aja buat meine Schwester und ich ya. S-nya mungkin huruf besar Ailsa, meine Schwester ya. Oke, gut. Ich habe dort Souvenirs für meine Familie gekauft ya. Gut, danach sind wir ins Café gegangen, Kaffee zu kaufen. Kalian kalau misalnya kaufen kan membeli ya, tapi misalnya kalian mau bilang untuk minum, itu boleh zu trinken. Entschuldigung, zu trinken ya. Atau misalnya untuk menikmati kopi boleh ya, biar kalimatnya lebih high level dikit ya. Zu genießen misalnya, itu saya tulis di menu chat. Itu. Genießen, G. Golof. Ya, good. Ya, untuk menikmati gitu. Danach sind wir zum Abschluss noch 6 Tage in München. Untuk penutupan ya. Terakhir di München gitu ya perjalanannya. Iya, Frau. Ya boleh lah ya. For 6 days. Ya. Sebentar ya. Nah, ditutup aja ininya, kalimatnya gitu. Misalnya, danach sind wir zum Abschluss noch 6 Tage in München geblieben. Kan tinggal di München tuh, ya. Geblieben berarti. Geblieben. Ya, titik gitu. Nah, terus kalian boleh pakai da. Da itu bisa karena, bisa di sana gitu. Da haben wir back tour. Back tour ini ada bahasa Jermannya kalau nggak salah saya. Nanti saya cari ya. Saya agak lupa. Back tour. Alpen itu kan pegunungan ya. Bukan gunung. Maka
Dia harusnya Berge, in die Alpenberge. Gemacht. Da haben wir Bergtour in die Alpenberge gemacht. Karena Alpen kan pegunungan, bukan satu gunung, ya. Jadi Berge. Nah, titik baru kalian bisa bilang das war der letzte Ort yang kami kunjungi gitu ya. Nah, jadi kalian boleh nih bilangnya gini, das war der letzte Ort atau Platz ya, mungkin Platz akan lebih atau apa ya, Sehenswürdigkeit juga bisa sih ya, tempat wisata gitu ya, tapi ya udahlah Platz pun boleh. Der letzte Platz, das yang kami kunjungi, atau dia dibuat digantikan, kalau nggak salah kita udah belajar belum ya refleksif relatif pronomen. Seingat saya mungkin di minggu depan ya saya kuatkan ini. Das war der letzte Platz, der wir besucht haben. Di menu chat, das war der letzte Platz, der-nya di situ menggantikan Platz tadi. Jadi itu adalah tempat terakhir yang kami kunjungi. Ya. Jadi kata kerjanya semua ke belakang. Harusnya kan wir haben besucht, tapi karena ada kata ganti ya, der, maka itu kan termasuk ini ya, relatif ya, Entschuldigung. Ya. Ya, masih masuk ini ya, refleksif ya, refleksif Satz. Refleksif, relativ ya. So, die Leute hier schätzen Zeit sehr. Ja, nicht. Nah, kalau fliegen nggak bisa haben, tapi sein ya. Jadi wir sind am 20. Februar. Ini karena tanggal dibuat angka aja. Nah, Jakarta. Zurückgeflogen. Ya, saya tulis di menu chat. Saya nggak ada U umlaut ya di menu chat, jadi U umlaut saya ganti UE. Wir sind am 29. Februar nach Jakarta zurückgeflogen. Ich habe viele interessante Erfahrungen in diesem Land gemacht. Entschuldigung, in diesem Land. Mungkin kalau pengalaman dirasakan ya, bukan dibuat. Bisa erfahren, bisa erleben kalau pengalaman. Jadi misalnya Erfahrungen erlebt atau Erfahrungen erfahrt ya. Ya itu aja sih Erfahrungen erlebt biasanya. Ya. Karena Erfahrung juga sudah menikmati pengalaman gitu ya. Jadi kalaupun dibilang punya pengalaman aja ya nggak apa-apa gitu ya. Nggak perlu pakai gemach lagi pun nggak masalah. Tapi kalau mau dibuat ya ich habe viele interessante Erfahrungen in diesem Land gemacht ya boleh lah ya. Die Leute hier schätzen Zeit sehr. Maksudnya peduli dengan waktu gitu ya. Atau gimana? Ailsa? Iya, ngomongin tentang orang di sananya. People here value time very much. Oh, oke. Pakai haben lagi ya. Berarti die Leute haben hier atau hier haben gitu. Hier haben die Leute Zeit sehr geschätzt.
geschätzt ya. Atau beachten ya, memperhatikan gitu. Karena kalau schätzen itu seingat saya kayak gini loh. Apa? Misalnya peduli lingkungan gitu-gitu kalau schätzen konteksnya. Ya. Menghargai ya. Kalau schätzen lebih ke situ. Jadi hal-hal yang memang benar-benar urgent gitu. Ya. Kemudian während ich hier war, okay. Sie sind nett und haben immer Zeit. Maksudnya gimana nih? Mereka baik dan selalu punya waktu gitu. They're Iya, nice Frau. and always have time. Iya, maksudnya selalu punya waktu untuk apa nih? Kayaknya mungkin maksudnya friendly gitu deh, Frau. Oh, boleh Sie sind nett ya. Kalau sampai hari ini mereka baik ya udah sind ya. Tapi kalau berlalu ya berarti Sie waren ya. Sie waren nett. Karena iya kalau Sie waren nett. Mungkin kalau ada beberapa yang kalau di bahasa Inggris mungkin itu biasa gitu ya disampaikan. Tapi orang Jerman misalnya kayak ya mereka selalu punya waktu untuk apa gitu. Dia akan tanya lagi gitu. Misalnya selalu punya waktu untuk ngobrol sama saya ketika saya sudah di Jakarta gitu. Itu boleh ya. Jadi extend-nya itu logis gitu. Kalau sama orang Jerman. Eines Tages habe ich den Wunsch, hier zu leben. Good ya. Satu hari nanti saya punya keinginan untuk tinggal di sini. Ya. Oke, dankeschön. Kelompok selanjutnya. Berapa kelompok? Dankeschön. Berapa kelompok kita punya? Wie viele Gruppen haben wir, Windy? 5, oder? Mehr als 5? Lebih dari 5 atau kayaknya enggak ya kalau lebih dari 5. Oke, nächste Gruppe, dritte Gruppe. Ada? Atau vierte Gruppe, kelompoknya Ezra kelompok berapa? Gruppe 5, Frau. 5, ja, bitteschön, Ezra. Weiß jetzt nicht, warum die Leute hier nicht präsentieren möchten oder so. Ein Tag in Hamburg, ya. T-nya huruf besar ya, hanya huruf besar, ya. Karena Nomen ya, kata benda. Ya, bitteschön, lies mal, Ezra. Okay. Let's test Wochenende waren ich und meine Freunde in Hamburg. Wir sind mit dem Auto dorthin gefahren. Wir sind um 10 Uhr in Berlin losgefahren und um 30 Uhr in Hamburg angekommen. In Hamburg haben wir uns das Miniatur Wunderland, die Elbphilharmonie und das Hamburger Rathaus angesehen. Es war sehr schön, den Touristenort in Hamburg zu besuchen, insbesondere die Elbphilharmonie mit ihrem einzigartig geformten Gebäude. Danach sind wir in der Nähe der Alster essen gegangen. Wir hatten türkischen Kebab mit einem schönen Blick auf den Sonnenuntergang in der Alster. Es war ein wunderbares Abendessen. Nach dem Essen fuhren wir zurück nach Berlin. Wir haben nicht übernachtet, weil Berlin und Hamburg nur 3 Stunden mit dem Auto entfernt sind. Ist schon Kurzurlaub in Hamburg zu bekommen. Hamburg war eines der Ziele mit einer wunderschönen
Schoenen Stadlandschap. Die wir wahlen content. When wir eine kurze Flucht aus der Routine brauchen. Wir kommen gerne wieder hierher zurück, wenn wir Zeit dafür hatten. Danke, Frau. Ya, danke vielmals. So, ini ya. Nah, ini nggak bisa misalnya waren ich, ya. Tapi waren meine Freunde und ich. Jadi sebut dulu orang lain, baru kita. Karena kalau kita duluan ich-nya yang disebut, nanti jadinya nggak bisa waren. Ya, jadi waren meine Freunde und ich ja, in Hamburg. Ya, gut. Ya, letztes Wochenende. Jadi kalau Ezra ngomong masih HH-nya itu terdengar ya. Jadi Wochenende itu Wochennya dulu baru Ende. Ya, jadi ada separatornya gitu. Meskipun satu kata panjang gitu dalam bahasa Jerman ya. Letztes Wochenende waren meine Freunde und ich in Hamburg. Wir sind mit dem Auto dorthin gefahren. Gut, ya. Kesana, dorthin itu kesana ya, bagus. Wir sind um 10 Uhr in Berlin losgefahren. Aha. Berangkat sepertinya bisa abfahren. Ya, jadi langsung aja, wir sind um 10 Uhr in Berlin abgefahren. Berangkat gitu. Ya, abfahren, berangkat. Kalau fahren kan sudah jalan. Kalau baru berangkat, abfahren. Abgefahren. Boleh di chat nggak, Frau? Bingung dia perbaikinya. Abgefahren. Fahren tambah ab aja. Tapi karena dia ada affix ab, maka digabung ge-nya jadi di tengah. Jadi bukan geabfahren, tapi abgefahren. Abgefahren, gut, ya, titik. In Hamburg haben wir uns das Miniatur Wunderland, die Elbphilharmonie und das Hamburger Rathaus angesehen. Ini betul ya, bagus. Sehen, sah, angesehen. Nah, ini kan jelas kan? Tadi kan losfahren, berangkat, sampainya angekommen. Padahal pasangannya ya itu abfahren dengan ankommen, berangkat dan tiba, sampai. Ya. Kemudian es war sehr schön, der Touristenort in Hamburg zu besuchen. Nah, ini pakai Yang tadi kayak kasusnya Ailsa, zu. Ya. Nah, bisa pakai Yang besuchen ya, Frau? Nya di sebelum den Touristen itu, nya di depan den. Ya, gut. Insbesondere khususnya die Elbphilharmonie mit ihrem einzigartig. Nah, ini udah mulai ini ya, agak rumit ya. Mit ihrem einzigartigen geformten Gebäude. Tapi kayak nggak harus rumit ini sih kata-katanya, Ezra. Karena Elbphilharmonie juga udah disebut tadi di sebelumnya ya. Dengan bentuk yang unik aja pun nggak apa-apa. Jadi misalnya nggak usah sepanjang itu, saya tulis di menu chat ya. Ini aja mit einzigartigen Gebäude. Ja. Danach sind wir in der Nähe der Alster essen gegangen. Pergi makan maksudnya. Pergi makan atau gimana nih? Ke Alster. Yang itu danach sind wir in der Nähe der Alster essen gegangen. Iya, Frau, betul, Frau. Makan di Alster, Frau. Oh, makannya di Alster. Nah, baru kedengaran suara Afbil. Pergi makan. Mungkin pakai zu lagi ya, Afbil, biar lebih besar gitu, im gramatikal.
Ya. Jadi danach sind wir in der Nähe der Alster gegangen zum Essen. Ya. Zu essen atau zum Essen. Bisa kalau misalnya kalimatnya bukan perfect, memang bisa. Ich gehe essen. Saya pergi makan. Kan biasa ya. Ich gehe zu Mensa essen. Saya pergi makan ke Mensa. Ya. Mensa itu tempat makan yang gede banget di kampus-kampus. Ya. Tapi kalau misalnya dia sudah perfect, rasanya agak sumbang gitu. Jadi danach sind wir in der Nähe der Alster gegangen zu essen. Ya. Nah, kebab apa bahasa ininya? Bahasa Jermannya yang sebenar-benarnya? Apa, Akbil? Donor, Frau. Donor kan? Ya, good. Dona. Ya, Donor. dona. Ya. Ada juga sih yang nulis kebab, tapi biasanya kalau di buku teks dona. Ya. Punya umlaut nanti ya. Oke. Ini bagus sih. Mit einem schönen Blick ya, dari pandangan pertama yang bagus gitu ya, auf den Sonnenuntergang ya. Matahari terbenam in die Alster. Es war ein wunderbares Abendessen. Gut, nach dem Essen fuhren wir zurück nach Berlin. Atau fuhrennya boleh diganti sind wir zurück nach Berlin gefahren. Boleh ya. Tapi memang bagus kalau dipakai Präteritum pun ya, karena sudah berlalu ya. Kalau bisa kalian kalau buat kayak gini tanggalnya maunya jelas gitu. Jadi kita bisa tahu, oh ini sudah berlalu, ini belum gitu. Ya, kalau buat teks kayak gini. Kalau buat Geschichte gitu ya, cerita. Es ist schön. Es war schön ya harusnya. Es war schön, kurz Urlaub in Hamburg zu bekommen. Oh, nah ya, der Objek ist Hamburg ya, Akbil. Kamu lamanya di Hamburg kan ya? Wie lange warst du in Hamburg, Akbil? Für 3 Jahre, Frau. Oh, naja, vor 3 Jahre. Ja. Entschuldigung. Hab vergessen. Jadi ini bisa kurz Urlaub in Hamburg. Ya, jadi pakai kemudian zu bekommen. Ja. Hamburg war eines der Ziele mit einer wunderschönen Stadtlandschaft, die wir wählen könnten. Ja. Wenn wir eine kurze Flucht aus der Routine brauchen. Wir kommen gerne wieder hierher zurück, wenn wir Zeit dafür hatten. Gut. Ja. Dankeschön. Kembali lagi ya, hierher. Kembali lagi ke sini gitu ya. Nah, jadi kalau kalian buat cerita seperti ini ya, usahakan tanggalnya tepat gitu. Jadi walaupun berimajinasi tapi bisa diputuskan gitu, bisa make sure bahwa oh ini sudah berlalu gitu. In der Vergangenheit oder im Present ya. Oder vielleicht in der Futur. Jadi kita tahu sudah berlalu pada saat ini atau di masa yang akan datang ya. So, Dankeschön für Akbils Gruppe. Ada lagi yang belum? Kelompok 4 belum, Frau. Ya, bitteschön. Nanti setelah ini kita nonton video ya, sebentar ya. Kelompok Septiana ya.
Ja, bitteschön. Wer möchte lesen? Okay, möchte? hallo. Guten Morgen alles. Wie geht? Ich hoffe, es geht uns allen gut. Wir sind aus der Gruppe vor der Deutschklasse E. Es gibt Septiana, Tiara und ich, Putri. Heute werden wir über die Routine von Studenten, die vor der COVID-19-Pandemie Plus Tunggal abolisieren. Waren unser Präsenzveranstaltungen auf dem Campus, während wir es als Studenten gewohnt, um 6 Uhr aus und uns fertig zu machen, um zum Campus zu gehen. Wir fahren um 7:30 zur Campus dan beginnen die Unterricht um 8 Uhr. Während des Unterrichts haben wir auf das Material des Dozenten gehen. In mehreren Situationen gab die Dozenten den Studierenden die Möglichkeit, sich in Form von Gruppen zu präsentieren. Die ist nützlich, um Teamarbeit zu aufzubauen. Darüber hinaus haben wir auch Diskussionen zum Thema des Tages geführt. Mehrere Schüler außer hier Mino nicht selten stellen Studierende Fragen. Der Dozent auch und die Diskussion weiter. Nach dem Unterricht gehen einige Schüler nach Hause, andere sind für den Unterricht auf dem Campus. Neben der während der Unterricht kamen an diesem Tag mehrere Schüler zusammen, um Ideen auszutauschen und Geschichten während des Unterrichts zu erzählen. Das ist das Leben von Studenten in Präsenzveranstaltungen machen. Also für die heutige Präsentation mit oder weniger Entschuldigung und vielen Dank. Oke, danke schön. Putri, ya, Anak Agung Putri, Septiana Nuraini und Tiara Putri Lestari. Aber Entschuldigung, ich finde nicht zu viel, ja. Perfect Satz hier, ya. Jadi nanti coba dirubah gitu ya ke bentuk perfect. Kalau ada yang sudah bentuknya preteritum, oke ya, sisi oke. Tapi kalau yang belum ya, misalnya nih, das ist das Leben von Stunden, wenn sie Präsenzveranstaltungen machen, ya. Nah, apakah itu sudah berlalu apa belum gitu ya. Kemudian das ist nützlich, um Teamarbeit zwischen Schülern aufzubauen. Nah, ini kayaknya lebih banyak present ya yang saya lihat. Padahal kan kita belajarnya perfect ya. Jadi kalau boleh diperfectkan gitu ya. Kemudian ini misalnya während unserer Präsenzveranstaltungen auf dem Campus waren wir es als Studenten gewohnt. Mungkin sind, boleh ya, waren ya oke ya. Tapi kalau sudah wohnennya mau
pakaikan ke preteritum langsung wohnten. Ya, kita nggak perlu lagi misalnya waren gewohnt, ya. 6 Uhr aufzustehen gitu ya, bangun jam 7 und uns fertig zu machen, zum Campus zu gehen. Nah, ini terlalu panjang ya. In die Entschuldigung. In die Universität zu gehen misalnya, mungkin begitu aja kali ya, atau karena nggak bisa misalnya zum Campus zu gehen, itu nggak bisa sebetulnya ya. Untuk pergi ke kampus pakai preposisi in die atau zu gitu ya, tapi nya nggak usah lagi gitu ya, kecuali ada nomen yang tadi itu misalnya saya ngambil kursus di bahasa Jerman, ngambil kursus bahasa Jerman di Jerman misalnya, Deutschkurs mit zu Thailand gitu ya. So, Dankeschön. Gruppe 4, nanti boleh direvisi lagi ya ke kalimat perfect ya. Boleh stop sharing dulu. Ya, mungkin kita nonton kali ya sebentar ya, supaya sebelum berakhir kelas ya. Frau, izin grup 6 belum Oh, present. Entschuldigung, grup 6 ya, bitteschön. Oke. Karena tadi saya panggil-panggil nggak ada gitu. Ya, bitteschön. Oke. Izin baca ya, Frau. Meine Familienkultur. Gestern hat meine kleine Schwester ihr Zimmer aufgeräumt. Sie hatte beschlossen, jetzt immer so furchtbar zu sein. Aber ich bin mir sicher, dass das nächste Woche vergessen wird. Als die Tage vergingen, sah ich ihn sehr glücklich und stolz. Es stellte sich heraus, dass viele Veränderungen durchgemacht hatte. Hat sehr konsequent seine Ordnung bewahrt. Ich hoffe, wird sich weiterhin so verhalten. Ich bin froh und stolz, wenn sie ihr eigenes Zimmer aufräumen kann. Da immer konsequent sein Zimmer aufräumt, habe ich ihn mit einer Subsidiarität belohnt, ihm meine Wertschätzung zu zeigen. Denn als ich ein Kind war, haben mich meine Eltern und Großeltern auch immer mit Süßigkeiten oder einem Gesuch belohnt, wenn ich mein eigenes Zimmer aufgeräumt habe und konsequent war. Ich denke, es ist Teil meiner Familienkultur, meine Familienmitglieder zu schätzen. Ich hoffe, diese Tradition wird auch in Zukunft fortgesetzt. Dankeschön. Oke, Dankeschön ya, grup 6. Mungkin Fortsetzbar ini lebih ke sauber aja kali ya. Sauber itu rapi ya. Fortsetzbar kurang familiar ya. Kemudian sie haben beschlossen, itu juga boleh ya. Haben saja, sie haben beschlossen. Gestern, ini udah benar ya, gestern hat meine kleine Schwester ihr Zimmer aufgeräumt, bersih-bersih kan ya. Bersih-bersih kamar. Aber ich bin mit sicher, dass ich war harusnya. Ich war mit sicher, dass der nächste Woche harusnya, ya, der nächste Woche vergessen wird. Als die Tage vergingen, sah ich ihn sehr glücklich und stolz. Stelle sich heraus. Ya, kalian belum mahir untuk memenggal-menggal kata ya. Maksudnya ada yang kalimat kepanjangan gitu ya. Viele Veränderungen durchgemacht hatte. Ya. Mungkin haben juga boleh ya. Hat saja hat ya. Dass viele Veränderungen durchgemacht hat.
Er hat sehr konsequent seine Ordnung bewahrt. Ich hoffe, harusnya titik ya, bewahrt titik, baru ich hoffe, er wird sich weiterhin so verhalten. Apa nih maksudnya? Dia, saya harap dia gimana? Yang mana, Frau? Itu, ich hoffe, Reihe 4, baris keempat. Ich hoffe, er wird sich weiterhin so verhalten. Ini, Frau. Konsisten, yang mana nih? I rewarded him with candy to show, kayak sebelumnya ya. Itu tuh, I hope he will continue to behave like this. Mungkin bisa ini aja ya, ich hoffe, er wird membuat ini menjadi rutinitas gitu. Er wird diese Aktivität in der Routine ya, sebagai kegiatan rutin gitu ya. Rutin aktivitas gitu ya, membuat ini menjadi kegiatan rutin gitu ya. Belohnt ya, memberi reward ya. Wenn ich mein eigenes Zimmer aufgeräumt habe und konsequent war. Konsequent sepertinya bukan begitu dalam bahasa Jerman. Oh ya, konsequent. Oh ya, pakai S ya. Saya pikir pakai Z tadi. Oke, ya, gut. Oke, danke schön. Gruppe 6 oder? Gruppe 4? 6. Oke, danke schön ya. Sudah habis? Saya share screen kali ya. Haben sein sudah ya. Mungkin ini ya, kita jalan-jalan sedikit ya. Security. Ke Vienna. Sudah terlihat, habt ihr schon dieses Video ferngesehen oder angesehen? Sudah terlihat? Sudah, Frau. Dankeschön. Wohin fliegen wir, Janusz? Wir sind in Berlin. Schönefeld. Und wir fliegen jetzt nach Wien. Das ist der Check-in-Bereich. Hier geben Menschen ihre Koffer ab. Wir haben unsere Koffer schon abgegeben. Jetzt haben wir nur noch unser Handgepäck. Janusz, was ist dein Handgepäck? Das ist die Gitarre von Janusz, eine Reisegitarre, und das ist der Rucksack von Janusz. Jetzt gehen wir zum Security-Check. Da werden unsere Gepäckstücke kontrolliert. Janusz geht in die Schlange des Security-Checks. Dort muss er sein Gepäck auf ein Band legen und durchleuchten lassen. Janusz liest auf seinem Handy. Janusz mag Fliegen nicht. Er ist kein großer Fan von Flugzeugen. Wie fühlst du dich beim Fliegen? Ist mir scheißegal. Ich mag es nicht. Jetzt laufen wir zum Gate. Wir müssen uns beeilen, denn in 7 Minuten fängt das Boarding an. Oh, der Duty-Free-Bereich. Möchtest du noch was kaufen, Janusz? Wasser, aber nicht unbedingt. Lass uns jetzt schon einchecken. Sind wir schon? Zu unserem Gate kommt man nur, wenn man durch Burger King durchläuft. Ganz schöner Kommerztrick.
Wir haben den Weg zu unserem Gate gefunden. Er geht durch den Keller. Wir sind fast zu spät gekommen, aber nur fast. Wir haben das Gate gefunden. Das Gate ist ein kleiner Raum im Keller vom Flughafen. Da steigen wir jetzt in den Bus und fahren zum Flugzeug. Jetzt fahren wir mit dem Bus zum Flugzeug. Juhu, Janusz, freust du dich schon? total. Du lügst. Das merkt mir man nicht an. Das merkt man mir nicht an. Das merkt man mir nicht an. Das ist unser Flugzeug. Janusz steigt in das Flugzeug ein. Janusz läuft die Treppe hoch und sucht seinen Platz im Flugzeug. Das Wetter ist heute ausgezeichnet. Ich laufe die Treppe hoch. Wir sitzen im Flugzeug. Das Licht wird ausgemacht. Wir sind gerade in Wien gelandet. Da unten steht Janusz und guckt voller Bewunderung auf das Flugzeug. Ich gehe die Treppe runter. Janusz, bist du überrascht, dass wir überlebt haben? Nein, ich bin nicht überrascht. Der Flug war sehr ruhig und ich habe die ganze Stunde geschlafen. Juhu. Jetzt sind wir in Wien angekommen. Janusz geht in den Flughafen rein. Das Flugzeug steht auf dem Rollfeld. Die Treppe dockt an das Flugzeug an. Janusz nimmt den Ausgang nach Wien. Wichtig ist, dass man den richtigen Ausgang findet. Janusz geht jetzt Richtung Wien. Das ist der Flughafen von Wien. Er sieht super nett aus und ich bin angenehm überrascht. Viel schöner als die beiden hässlichen Flughäfen in Berlin. Janusz, bist du froh, dass wir angekommen sind? Ich bin sehr froh, dass wir angekommen sind und ich habe jetzt auf einmal doch eine gute Laune. Oh, da habe ich aber Glück gehabt. Ja, ich auch. Was machen wir jetzt? Jetzt holen wir unsere Gepäcke. Unser Gepäck. Das ist Singular. Unser Gepäck ab. Unser Gepäck. Unser Koffer. Und dann gehen wir was gemütlich essen, hoffe ich. Jetzt sind wir an der Gepäckausgabe. Oh, da kommt mein Koffer. Janusz nimmt meinen Koffer vom Gepäckband. Mittlerweile sind wir angekommen in Wien, in unserer Wohnung hier. Wir haben das Video vom Flughafen schon geschnitten. Es ist jetzt veröffentlicht, wenn ihr dieses Video seht. Es war unser erstes Video, das wir mit einem Handy gefilmt haben oder einem Smartphone. Und wir wollen unbedingt von euch wissen, ob euch das gefallen hat, ob wir mehr solche Videos drehen sollen. Dann schreibt uns bitte in die Kommentare und gebt uns natürlich einen Daumen nach oben. Darüber freuen wir uns sehr. Wenn ihr noch interaktive Übungen machen wollt, dann werdet ein Patron. Hier geht das. Hier könnt ihr ein... Okay, danke schön. Ja. Vielleicht bis dann für heutiges Treffen. Ja. Ich bedanke mich bei euch für eure Aufmerksamkeit und natürlich eure gute Präsentationen. Und ja, bis dann, ja, bis nächste Woche. Wir wollen uns im nächsten Woche treffen. Ja. Dankeschön, tschüss, auf Wiedersehen. Dankeschön, Frau. Tschüss. Dankeschön.